إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى وبعد. فاللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعملا متقبلا يا رب العالمين. واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه وأدخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. Хаттар дечун коьрте хаттар кхолла тарло, Дала декъалдар кхоьллина а хилча, ялсаманаш кхоьллина а хилча, лаьтта букъа тӀехь хӀунда кхоьллина те адам аьлла. Дала Шен сийлахь долу Къуръан чохь дуккха а меттигашкахь билгалдоккху Ша адам дуьнен чу даккхаран бахьана. И бахьанашах Цо билгалдаьккхина долу бахьана шух дика а, вон а къаставайта Ша ечу Ӏамалца аьлла. «ليبلوكم أيكم أحسن عملا», боху Дала, веза а, сийлахь ву И Шен дашехь. Ша шу дуьнен чу кхоьллина Ша, дуьнен чу кхолла а кхоьллина Ша, кхалха а во Ша. Дуьнен чу йоккхуш йолу хан-зама, оцу заман чохь шух Ӏамалехь диканиг мила ву хаийта. Ткъа хӀара дуьне Дала балийн цӀа аьлла кхоьллина хӀусам ю, дуьнен чохь бала а, оцу бала юкъабогӀуш хилла болу дакъош, сингаттам хили, лазам хили, лазар хили, Ӏовжавар хили, дуккха а цамгаршца хили балийн дакъош, уьш ша Ӏуьйшийта Дала дуьнен чу ваьлчахьана, Ша кхоьллинчхьана кхалхаваллалц. Элчано ма-аллара, Дала Ша къинхетам бахьара тера маьрша витийла иза: «لا يزال البلاء بالمؤمن والمؤمنة حتى يلقى الله وما عليه من خطيئة». Ийманчу волчун боьрша стаг, ийманчу йолу зуда а, царах хьерчаш болу бала дӀахедар бац, кхоьллинчу дийнахь дуьйна кхалхочу дийне кхаччалц. Кхолларна, кхалхорна юккъехь, ахь дуьнен чу йоккхуш йолу хан-заманга хьан дегӀах хьерчар бу бала, хьан доьзалх хьерчар бу бала, хьан даьхнах хьерчар бу бала. Ткъа бала, и хӀун ду аьлча, хьайн дегӀаца а хьуна ца дезарг, хьан доьзалехь хьуна ца дезарг хила ца луург, хьан даьхнех хьуна хила ца луург. Иштта и баланаш хьо кхолларний, кхалхорний юкъахь Ша Дала хьоьга Ӏуьйшуьйтур бу боху. Ткъа Дала забарен кхоьллина а дац, ткъа дуьнен чу йоккхуш йолу хан-зама хӀоранна бина аьтто буй. Аьтто бу хьуна бина, оцу аьттонах хьоьга пайда эцийта. И аьтто цкъа бай беш бац, хӀунда аьлча дуьнен чу цкъа бай воккхуш вац, хӀо дуьнен чу хан-зама цкъа бай йоккхуьйтуш яц. Оцу хьайна цкъа елла хилла йолчу хан-замангахь хьан Ӏалашо цхьаъ ю хила езаш, иза Дела реза вар. Оцу Дела реза варехь хьуна оцу Далла тӀебоьдуш болу некъ бу иза, Дела реза хиларе доржи а хьо кхачош. Оцу юкъахь хьуна хуьлуш долу сингаттамаш, вай ма-аллара, баланаш кхоьллинчхьана кхалхаварца. Оцу кхалхаваре кхаччалц, оцу юкъахь хьуна Ӏитталуш долу баланашца а хьо зуьйш, хьо ийманехь са воккхуш, ахь бала ла мелла а сов воккхуш, ийманехь са воккхуш, доржехь хьалайуьйш, къиношна гечдеш, Дала луш долу хӀума, тӀаккха хьуна лучу хенахь, оцу хӀуманна хьуна чам беш. Къаьхьачунна хьал ца хиъча, мерачунна чам ца хаьа. Цунна хьайна и хала мел кхечий, ахь пусар алсам до цуьнан. Веза а, сийлахь а хилла волчу Дала Шен сийлахь хилла долу Къуръан чохь дуьнен чу йоккхуш йолу хан-зама Ша реза волчу кепара яьккхина хилла болу Шен лайш, кханалера догӀу долчу къематдийнахь оцу маьхьшар майдане дӀагулбечу хенахь Ӏайшас элчане хаттар дечу хенахь, адам кханалера догӀу долчу къематдийнахь хьала муха гӀоттур ду Дала аьлла. Элчано жоп делла-кх цунна, Дала Ша къинхетам бахтара маьрша витийла иза: «يحشر الناس حفاة عراة غرلا», аьлла. Адам гӀоттур ду Дала, Ша кхалхийначул тӀаьхьа, дӀалаьӀначул тӀаьхьа, берзина, когаш а Ӏуьйла, нанас дена ма-барра. Хьан дегӀа тӀера дуьнен чу йоккхуш йолу хан-замангахь хьан дегӀа тӀера дӀаяьлла йолу меже, хьан дегӀа тӀера дӀадаьлла долу дакъа, юханехьа и метте а хӀоттош, хьо маьхьшар майдане валочу хенахь нанас дена ма-вара, ма-вара валлур ву хьо боху. Ткъа Ӏайшас ша элира: «Ма эхь ду и, адам вовшех хьоьжуш хир ду», – аьлла. Оцарна тӀехӀоьттина долчу хьоло вовшех хьовса дагабойтуш хир дац царна, оццул хала хьал хир долуш ду и, шех хӀун хир ду ца хууш. Шех, ша-шех хӀун хуьлу ца хууш. Цу дийнахь, дуьнен чу йоккхуш йолу хан-замангахь Дела реза волу Ӏамалца, Дала шена тӀедехкина парзаш деш, кхоччуш, кхачам болуш дуьззина, уьш Далла гӀуллакх деш, ша дуьнен чу йоккхуш йолу хан-зама Дела реза волчу кепара яьккхинарг. Шен дегӀан меженаш Дела реза волчу агӀора лелийнарг. И валочу хенахь, маьхьшар майдане валочу хенахь, оцу ялсамане неӀаршна валочу хенахь, цунна куц хӀоттадо Дала, веза а, сийлахь ву иза, Сурату Зумар, 73-гӀа, 74-гӀачу аятехь боху Дала, أستعيذ بالله: «وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا». Делах кхоьруш хилла болу Делан лайш цу маьхьшар майданахь уьш балочу хенахь, оцу ялсамане неӀарш тӀе балор бу уьш тобанашка. «حتى إذا جاءوها», уьш бахка а баьхкина оцу неӀар хьалха дӀахӀиттичи, «وفتحت أبوابها», неӀарш дӀаяьлла аьлча, «وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين». Оцу неӀаршкахь долчу маликаша, и Делах кхоьруш хилла болу лайш дуьнен чу йоккхуш йолу хан-замангахь, уьш тӀеоьцуш бухахь маликаш хир ду боху. Оцу тӀеоьцучу хенахь марша догӀийла шу. Дуьнен чохь Делан дика лайш дара шу, Дала де аьлла хилла долу диканиг шайгара долуьйтуш, эхартахь Дала кхоьллина хилла йолу дикачу хӀусамашка дисси шу. Цкъаллиг цкъа хӀокху чуьра ара а дохур дац шу. Ткъа чу бевлчи, «وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده». Хастам бийр бу цара Далла. Далла бу хастам. Дуьнен чу йоккхуш йолу хан-замангахь Дала хир ду баьхнарг бакъдина, оцунах дог тешийна, оцу тӀехь къа а хьегна. Дуьнен чу йоккхуш йолу хан-зама яьккхира вай, и вай яьккхичи Дала Ша лун ду аьлла хилла йолу диканаш, хӀара ялсаманаш, ниӀматаш хьадали вайна. Ма Далла хастам бу аьлла, хастам бийр бу цара шаьш оцу чоьхьа бевлча. «وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء فنعم أجر العاملين». Оцу ялсаманашкахь бахар-бахкар паргӀат долуш, цхьанхьа а сеца а ца беш, шена луъучу баха а, бахка а маьрша а болуш, оцу чохь долу диканашах шайн пайда а оьцуш, ма дика хӀусамаш ю-кх Дела реза волу дика Ӏамал йинчарна, боху Дала. Цу веза а, сийлахь а хилла волчу Дала дуьнен чу йоккхуш йолу хан-замангахь Ша реза волчу Ӏамалехь садахийла вай, реза воцчух лардойла, реза воцуш даьллачух гечдойла, Шен къинхетам бойла. ДӀадуьйцург хезча пайда эцарш дойла берриге а бусалба нах шен хазачу бусалба дине бан ялсаманца бекхам бойла, къаьсттина нохчийн къоман дакъа Фирдовс ялсамане хилийтойла. والحمد لله رب العالمين.